Nyang bèk tapeugah Allah Taala di langèt. Nyoe lewat nyoe na bak buku aneuk miet. Na bak buku agama aneuk miet SD lé aneuk miet TK. Kalau orang bertanya, nyan cara ipeugah, "Di manakah Allah Taala itu?" Nyan pertanyaan. Jawab olehmu, "Allah Taala di langit." Dalilnya ada dalam Al-Quran. "Innar Rahmana 'alal 'arsy istawa." Sesungguhnya Tuhan yang bersifat Rahman di atas aras bersemayam Ia. Di atas aras berada Ia. Di atas aras ada Ia. Nyan gura. Soe peugah nyan? Na awak peugah. Mai tanyoe bèk Jawa itu. Meunyoe Allah Taala na di langèt, Allah Taala na di aras, nyang ka tateupeue tanyoe aras nyan pat. Hai aras di bak langèt keutujôh. Intang teuh geupeuduek aras nyan lé Allah Taala, i ateueh langèt idéh, bak langèt keutujôh. Dai tanyoe tateupeue na malaikat nyang jaga aras, na tiang aras, na aras, na kursi, na malaikat nyang menjaga aras ngon kursi. Kiban hi, ék mungken logika geutanyoe, sabab tauhid nyoe logika. Allah phon ilèe neupeugöt langèt. Dudoe neupeugöt aras. Uroe nyoe na ureueng peugah Allah Taala di aras. Aras nyan geugulam lé malaikat. Ék mungken malaikat ék geugulam Allah? Ci jaweueb that. Tapi kai doktrin ka aneuk miet. Nyang keujeuet bèk beurangkaho, ku igop hana ipiôh. Igop imeuabéh. Putra program, nah, hana ipeugah, ni ipeugah ka tateupeue. Hana mungken Allah Taala di aras. Meunyoe teukeudi Allah Taala lôt bak aras, ubena aras, aras seluas mata memandang, dia tidak ada batasan. Han trok. Dudoe meurôh treuk meugamba Allah Taala raya that-that. Allah Taala ka na teumpat. Allah Taala meunoe, Allah Taala meudéh. Padahai tanyoe ka lheueh tabeuet. Walaupun lawét nyoe tamulang, di antara sifat Allah, qiyamuhu binafsih. Allah tunggal. Posisi Allah, sifat Allah, qiyamuhu binafsih. Peue makna qiyamuhu binafsih? La yahtaju ila ghairi. Allah tidak berhajat kepada apapun, termasuk Allah hana geupeureulèe keu aras. Ata geupeuna nyan makhluk. Jadi, tanyoe bèk pugrok-pugrok. Na Allah, na. Pajan ka na? Qidam. Dalam bahasa geutanyoe qidam. Lam bahasa Quran awal. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bak surat Al-Hadid. Allah Taala ada. Huwal awwalu. Allah lah yang terawal. Kiban makna awal? Dalam bahasa kitab, na awal, na qidam. Geutanyoe hana tadong bahasa Arab nyan, gét bahasa Aceh cit. Pajan ka trok? Geutanyoe lé ureueng bak geutanyoe, pajan ka trok keuh? Ka awai. Pajan ka trok? Ka bunoe kah. Pajan ka trok? Awai lôn ngon kah. Pajan ka trok? Trok lôn ka na jih. Nyan kan mandum jawaban keu pajan ka trok. Pat beda? Pajan ka trok? Ka awai. Nyan jawaban phon. Ka awai. Pajan ka trok? Ka bunoe ka. Pat beda ka awai ngon ka bunoe ka? Nyan pat beda dua? Ék neupeubeda? Lagèe ureueng kheun ék manok, ék canok, kiban hi. Ureueng peugah, meunyo ék manok, nyan ék mai. Ék canok, karab jeuet keu mai. Ék nok, ék aneuk. Na pakat peutupat manok na? Dak kalah tapeutupat nyan ilée. Iji bahasa nyoe terkaya. Meunan cit bahasa nyang na dalam Al-Quran, tanyoe hai tafaham. Maka na ulama yang mentafsirkan itu semua. Hanjeuet teungku tajak cok huköm bak hadis. Hanjeuet tajak cok huköm tentang kaedah agama keu alasan geutanyoe beribadah, langsung modern-modern tanyoe jak cok bak Quran. Keu bukti jih, até sakét tanyoe hana bloe buku doktor, bak doktor talakée ubat. Na buka buku, dari peue peugah ubat. Hana tajieb lé tanyoe, tajak rumoh sakét. Tanyoe sakét jantong, jak rumoh sakét. Tanyong lé doktor, "Ho neujak?" "Lôn jak bak droeneuh." "Peue acara?" "Sakét lôn." "Peue sakét?" "Sakét jantong." "Man, peureulée aku ubat." "Oh jeuet. Nyoe pat buku ci baca." Kiban hi sakét jantong, putra ubat, kiban tajieb. Watée tanyoe sakét na talop buku doktor kiban cara meuubat. Ho sit tajak, tajak bak doktor, lakée ubat jieb. Sawa leubeh mangat tabuka buku doktor, tajak peulajari lé geutanyoe muphom teutan, ngon tajieb ubat ibi lé gob. Masalah puléh ngon hana puléh, tamita ubat laén treuk. Soe ngat? Nyan cit jaweueb jih peue nyan. Mangat tajak bak doktor. Soe mangat tapeubuet ibadat taseutôt nyang ka lheueh na ureuëng peugah, ngon tajak lop keudroe lam Quran. Soe paih? Tanyoe geuyue ikot mazhab, geuyue bermazhab. Artinya putra bermazhab mengikuti orang-orang ahli dalam ibadat. Imam Syafi'i dan mazhab peuet, imam mujtahid peuet nyan, payah taikot ureuëng nyan, wajéb taikot meunyeureuta geutanyoe. Pakon wajéb? Karena mereka itu ulama, bukan sekadar ulama. Mereka mengamalkan Al-Quran dan hadis. Mereka paham. Wajar. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Ittabi'ul ulama." Kiban bék tapatéh ulama Nabi geuyue. "Ittabi'ul ulama li'annahu sirajun fid dunya wa masabihul fil akhirah." Ulama itu mesti kalian ikut. Kenapa? Dikarenakan di tangan mereka lah, dari ilmu mereka lah, dengan cara mereka lah. Artinya ulama yang mengamalkan dengan ilmunya itu adalah pun panutan geutanyoe, tempat ikutan geutanyoe, tempat manfaat geutanyoe, inan taseutôt. Pakon? "Li'annahu sirajun fid dunya." Ulama itu lampu dalam kegelapan. "Wa masabihul fil akhirah." Ilmu yang ada pada mereka akan membawa dirimu dalam cahaya. Mantong.